maˬ nyi teˇ maˬ Laˇ hoˍ po Yeˍsuˆ le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ te loˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn g'a shiˍ la tuˬ. leh mvuhˇ nyi tawˆ la k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve hk'a peu-eˬ nyi sha leh daꞈ jaˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ po teˇ geh te-a veuˬ. Chi teˇ suhˉ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ le, ceuˇ caoˬ ve kanˉ htaꞈ suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui leh a k'a teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ e maˇ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ciˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca laˬ puiˉ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ dawˇ maˇ pawˍ, maˇ heˆ kaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ law dawˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caoˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ tuˬ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon le naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ ve, zuhꞈ chehˇ ve chaw g'a cawˬ le ngaˬ hui ceuˇ caoˬ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve cawˬ law k'o, ngaˬ hui shaˍ laꞈ neˇ la geh awˬ meh keu laˇ tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui shaˍ laꞈ neˇ la geh awˬ meh keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh, yehˬ k'a bon lawˬ ve te gaˇ law, yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve aˬ ma bon te gaˇ law k'o kaꞈ, awˬ moˍ yaˇ heˆ kaꞈ awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, ceuˇ caoˬ haꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceuˇ caoˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ te tuˬ awˬ pon k'oˆ leh awˬ ka tiꞈ hpu taˇ te taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve le. Bon yehˬ hk'aw g'uiˬ hk'aˇ te a k'oˆ ve leh maˇ heˆ. Bon yehˬ awˬ ti awˬ hk'aw le, bon yehˬ awˬ ti awˬ hk'aw le ngaˬ hui iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ te tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ hpu taˇ te taˍ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha beuˆ laˇ ve hk'aˇ suh le, dawˇ paw gaˇ paw laˇ ve hk'aˇ suh taˇ laˇ tuˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˆ taˍ laˇ sheˍ le. Bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ. G'aw peuˬ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ peuˬ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 89 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, ti mi hk'aw faˉ taˍ ve awˬ hponˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mawˇ oˇ ve htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, k'awꞈ gu faˉ taˍ leh, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e leh, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ti mi oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 89. Jawˇmawˇ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, g'uiˬ kaˬ lo mehˆ g'uiˬ htaˇ awˬ miˬ awˬ pon hpfuhˇ leh, jawˇmawˇ k'awꞈ yaˇ la tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ dawˇ hawˉ leh ngaˬ hui g'a mawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ g'a tuˬ cawˬ htawˇ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ hk'a biˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, g'uiˬ kaˬ lo mehˆ g'uiˬ htaˇ awˬ miˬ awˬ pon hpfuhˇ leh, jawˇmawˇ k'awꞈ yaˇ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Luˉkaꞈ le. Awˬ meh awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ ngaˬ hui caˇ leh maˇ bon yehˬ awˬ hawˉ lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ yaˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh la ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na la ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon hkawˇ na ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ i k'ai yaˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, a shu a teˇ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ ti piˇ laˇ ve maˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˬ taˉ leh, meuˇ hk'aw lo g'aˇ g'a ga caˇ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ, hk'aˬ lo g'a chehˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo chehˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ ti hk'a biˇ ngaˬ hui g'a ve, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ca chi nyi ve teˇ htaꞈ maˇ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui maˇ teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a maˇ shiˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law jaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ teˇ hpaˍ kanˉ te ve hehnˇ jaˇ ve pa taw, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ, neˇ haiˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, neˇ haiˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ behˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ tawˆ la leh, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le hpehꞈ la tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh teˇ nyi le le, ngaˬ hui canˇ paˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ hk'aˬ ma chiˇ baˬ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui caˇ laˇ yehˬ maˇ chi awˬ maw taˍ ve kaꞈ awˬ hk'aw awˬ yanˇ maw chehˇ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve i jaˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tcuh gaˇ ve i jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh leuˉ leh, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha tawˆ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ, G'uiˬsha ve aˉ lehꞈ ngaˬ hui caˇ leh maˇ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ laˇ leh, a shu yawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ ceuˬ le le, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ ve kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Gu na-e ve kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A naˍ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ puiˉ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Gu hehnˇ taˍ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, tawˇ yaw laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw laˇ leh, hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo gu keu gu cawˇ ve hk'e le hk'a peu-eˬ htaꞈ gu leh, pa keu pa cawˇ ve hk'e le nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ to dawˇ nyi puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ la tuˬ, leh ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi awˬ yanˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw jehˇ awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve awˬ pon, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Bon lawˬ k'o na sheˍ, bon lawˬ k'o na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, a ciˉ na laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ htaꞈ caˇ laˇ i maˆ yaˇ nehˬ sawˍ la tuˬ yoˬ le. Sawˍ chehˇ htaˇ caˇ laˇ i maˆ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ caˇ mui caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hawˉ lo gaˬ la ve hk'e le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ laˬ taˍ ve hk'e le taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon yehˇ laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Leuˉ ve k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ leh yehˇ puiˉ tuˬ awˬ bon awˬ suhˉ maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ hk'a peu-eˬ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 337, 337 chaw Jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ hui k'oˆ ve htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ chi taˇ chi faiˍ chehˇ leh, k'a muiˬ chi mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'a, g'uˇ suhˍ k'a, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Yawˇ ve to kaꞈ te leh, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chi mvuh-oˬ. Iˉ kaˆ yawˇ ve hk'e caˇ paˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ laꞈ ka lo taˇ chi taˇ sheˍ. Jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ hui tuˬ awˬ chehˇ leh, te ve cawˬ ve k'oˆ ve sheˍ. G'uˇ suhˍ k'a, g'uˇ suhˍ k'a, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Yawˇ ve to kaꞈ te leh, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chi mvuh-oˬ. Awˬ hk'oˆ nawˬ k'oˆ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ chehˇ kuiˬ, a leh oˇ hkawˇ maˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ hk'a suh ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Shu htaꞈ ve geh shehˍ k'ai sheˍ. G'uˇ suhˍ k'a, g'uˇ suhˍ k'a, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ ve to kaꞈ te leh, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chi mvuh-oˬ. Maˇ mawˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo caˇ paˍ hui hpfuhˆ k'ai leh, hk'a peu-eˬ yawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'a, g'uˇ suhˍ k'a, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ ve to kaꞈ te leh, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chi mvuh-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ saˍ laꞈ Yawˇsuhˇlaˆ g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ tuˬ ve Caˇ laˇ i maˆ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ taˉ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ le geh gaˬ la tuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 31 te leh 34 hk'a gaˬ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˍ dawˬ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ lawn caˍ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˍ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ, lawꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi pawˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ leh nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca cuˇ leh k'oˆ ve g'aw ve na ve law k'o, ngaˬ hui na g'a tuˬ haˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw gaˇ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ, nawˬ dawꞈ laˇ htaw laˇ tuˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ lehˉ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Maꞈ hpehꞈ maꞈ te laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui maˇ te, ngaˬ hui maˇ ca ca-e kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve chi hk'e leh mawˇ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ hk'aˆ laˇ ve, mawˇ teˇ g'uiˬ hawˇ haˍ laˇ ve, hpu ca haˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw hk'e k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mawꞈ k'aw a k'o maˇ keu k'o maˇ hpehꞈ le. I awˬ kaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ chi awˬ g'a keu ve mawꞈ k'aw a leh g'a caˇ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e leh caˇ gaˇ puiˉ ve caˇ puiˉ ve, awˬ shehˍ ma uiˍ ve awˬ shehˍ ma shu ve law k'o hk'e leh shehˆ pawˆ tiˉ mehˆ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ keu gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ laˇ ve pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw hpehꞈ haˍ laˇ ve awˬ hk'aw ca haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ caˇ awˬ caˇ cawˇ ve, maˇ yawˇ hpehꞈ maˇ yawˬ hpehꞈ chi hk'e ve pa taw leh pawˆ lehˉ yaˇ k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ la ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui jeˬ cha vaˇ cha ve pa taw leh awˬ lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ te leh oˇ hpu ca haˍ laˇ k'o, jeˬ shehˍ te ve lehˉ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ haˍ la ve k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw le chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve. Chi pa taw leh chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ le. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. A shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ yawˇ k'oˆ leh yaw leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve Liꞈ hpu le Maꞈhtehˍ 5 maˬ haꞈ te laˇ leh, 6 maˬ 7 maˬ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo chehˇ leh bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ve kaꞈ yawˇ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve bon maˍ hkawˇ teˇ tawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chi htaꞈ pa taw leh aˬ ma te ve le k'oˆ law k'o, g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ chehˇ ve le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Mawꞈ k'aw aꞈ keu tuˬ ve le, caˇ tuˬ ve awˬ pon, hpu shi awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve pa taw leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh awˬ hk'e leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui chaw yaˇ chi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve k'o, chi hk'e te ve pa taw leh chi hk'e g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca k'ai ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui leuˇ la ve, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teh ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hpu shi cawˬ la tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh shu aꞈ shuˍ la tuˬ le, Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh, te ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui leuˆ la ve maˇ heˆ law k'o k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpaw tehˬ a la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve taˇ ca maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Awˉ lawˉ ca tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ maˍ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ laˬ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, ngaˬ hui hpu cawˬ la tuˬ ve, shu a shuˍ la tuˬ ve, lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ k'ai leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh bon k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teh ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ leh-oˬ le. Chi ve awˬ nu paˆ k'awꞈ k'awꞈ heˆ k'ai leh dawˇ teuˇ g'a aˬ htoꞈ ma g'a kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Nawˬ ca k'awꞈ cawˇ caˇ leh te leh jaˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ nawˬ ca k'awꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ maˇ maˇ-oˬ. Yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh 60 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˬ kaˬ lo kanˉ ca k'awꞈ te kaꞈ shu maˇ heuˆ-oˬ le. 60 hk'awꞈ gaˬ k'o hk'e leh, oˇ ve awˬ hk'awꞈ puiˍ ve kanˉ te ve awˬ hk'awꞈ puiˍ ve hk'e shawˍ ve k'o, hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw ca k'oˆ laˇ-oˬ, 60 paˇ ca chehˇ ve, 60 gaˬ ve 60 awˬ leuˉ ca k'ai ve le. Hk'e k'o 60 htaꞈ ca g'aꞈ yuˬ la chehˇ ve awˬ paˇ awˬ paˇ ca to chehˇ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma heˆ leh dawˇ teuˇ heˆ kaꞈ nawˬ 60 gaˬ laˇ k'o nawˬ a shu kanˉ k'awꞈ yuˬ leh maˇ jaˇ maˇ hkui kanˉ te kuiˬ chaw te maˇ g'a-oˬ hk'e peuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ lo, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hk'aw awˬ haˉ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Hk'oˆ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te ve le. Liꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ tcuh ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ piˇ ve, haꞈ ve te k'oˆ law k'o chi ve g'aˇ hteꞈ te piˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw awˬ haˉ teˇ hpaˍ chi hk'e g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon htaꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui cawˇ caˇ te k'ai jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh awˬ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh a yiˇ te maˇ te chi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chaw mawˇ chi a yiˇ maˇ te k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le cuˇ yiˍ ca ve, kanˉ daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, ha pa hpfuhˇ daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve chaw ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te jaˇ, maˇ cawˬ kaꞈ shu geh chiˇ leh te ve mehˍ le. Maˇ cawˬ kaꞈ shu geh chiˇ kaꞈ chiˇ, jeˬ cha vaˇ cha cawˇ kaꞈ cha leh awˬ hk'e leh, awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hk'aw haˉ g'aˇ hteꞈ beuˆ keu ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, a yiˇ maˇ te. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ cawˇ ve shiˍ iˉ yaˇ nehˬ bon lawˬ htaˇ maˇ heˆ kaꞈ, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ yaˇ nehˬ bon lawˬ htaˇ bon lawˬ laˇ maˇ lawˬ laˇ maˇ nyi. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui maˇ ve yaˇ gaˬ la laˇ maˇ gaˬ la laˇ ve kaꞈ maˇ nyi le. Ngaˬ hui ve yaˇ chi bon lawˬ chehˇ laˇ maˇ lawˬ chehˇ laˇ kaꞈ maˇ nyi. Liꞈ hpu g'aw laˇ maˇ g'aw laˇ kaꞈ maˇ nyi le. Awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Chi hk'e ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui cawˇ caˇ k'ai leh G'uiˬsha chi awˬ hk'awꞈ nawˉ tehꞈ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e le ve pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh nyi ma shoˍ shaꞈ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca, jeˬ cha vaˇ cha kaꞈ g'aˇ hteꞈ cha leh, oˇ hkui na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te chehˇ ve, chi ve chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ve le. Aˉ nyi htaˇ teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw, meuˇ htuꞈ g'aꞈ hpfuhˇ nyi g'aꞈ hpfuhˇ nyi guiˇ ve awˬ hk'aw, Laˇ huˍ yaˇ teˇ maˬ keu a le. Hk'aˬ hk'e keu a le k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw ngaˇ hk'oꞈ g'aˇ meuˇ leh, po htoˇ hpfuh hpoˆ a leh g'aˇ hteꞈ leuˆ hpoˆ g'aˇ hteꞈ g'aw chehˇ k'oˆ ma hpfuh le. G'aw maˇ peuˬ peuˬ te leh, te leh oˇ ve hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, a viˉ nyi teˇ g'aˇ le, chaw teˇ hpaˍ k'o hpfuh peh jaˇ ve pa taw suh kaꞈ hpfuh yehˇ maˇ peuˬ ve ce. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh maˇ cawˬ ve pa taw suh kaꞈ hpfuh maˇ g'a yehˇ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ keu a ve le. Nyi nyi k'o hk'e leh g'uiˬ yawˬ lawˬ lawˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh g'a tuˬ ve haꞈ te leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui g'a ve, g'a leh ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ maˇ caˇ jehˇ ve, jehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui maˇ jehˇ ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ to chi ngaˬ hui te huiˍ leh awˬ leh meuˇ k'o jehˇ maˇ lawꞈ caˇ maˇ lawꞈ leh awˬ chehˇ haˍ leh na naˬ geh ve a naˬ gaˬ la ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hpu cawˬ kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve pa taw g'a suh baˬ leh hpu chi maˇ tehꞈ chi hk'e hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh awˬ leh meuˇ ve a yiˉ uiˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma law le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve chi awˬ hk'e leh co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui a ga laˇ k'ai maˇ g'a, yeˬ k'ai maˇ g'a law. Yaꞈ hk'aˇ taˇ g'aꞈ ca k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve a, hpu shi mawˇ jeˬ taˇ g'aꞈ ca maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai g'aꞈ te k'ai leh awˬ hk'e te hpanˍ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ leuˆ k'ai tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o shiˍ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh awˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve hk'e le teˇ kaꞈ teˇ taw e teˇ taw e nawˇ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve hk'e leh, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hpaw la leh chaw htaiˇ mvuhˇ miˬ loꞈ la ve le. Teˇ kaꞈ teˇ taw e teˇ taw e nawˇ maˇ shuˍ. Nawˬ hui kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh teˇ moˍ geh awˬ hpaw la ve teˇ hk'awꞈ cawˇ law k'o nawˇ tuˬ e le. Meuˇ lonˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ haˉ leh meuˇ lonˉ g'uiˬ aꞈ hkanˍ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ leh, nawˇ maˬ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ oˇ hk'e le ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ ca k'awꞈ ca nawˇ ve kaꞈ lonˉ shu hu hu cawˬ a ve le. A ve aꞈ ca k'awꞈ nawˇ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ nawˬ k'o maˇ nawˇ. A te leh zuhꞈ maˆ maˆ ve hk'e le k'ai ve le. K'oˆ gaˇ ve, pehˬ ve mvuhˇ miˬ chehˇ sha ve mvuhˇ miˬ g'aꞈ ca laˬ ve k'o, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chi kuˇ cha hpehꞈ laˇ ve le, communist hpehꞈ laˇ ve pa taw leh chehˇ maˇ g'a, nyiˇ a laˇ ve pa taw leh laˇ awˬ yaˇ chi awˬ k'oˍ gaˆ hpaw la leh maˇ mvuhˇ miˬ loꞈ la ve. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'awꞈ loꞈ la hk'aˬ ve k'awꞈ k'ai ve tawˆ hkuꞈ peh ve le. Mvuhˇ ma chaw chi mvuhˇ miˬ a nyi haꞈ shaˉ maˇ g'a ve a pa taw leh shoˍ shaꞈ ve, chi teˇ moˍ laˬ k'o, teˇ chaw awˬ moˍ laˬ k'o chi maˇ g'a keu k'o, aˉ vaˬ awˬ moˍ laˬ k'o chi maˇ g'a keu k'o, oˇ ve tawˆ hkuꞈ k'oˆ ve chaw hk'aw le, chaw hk'aw awˬ moˍ, chaw hpfuhˆ awˬ moˍ, oˇ hk'e le ve naˆ cawˬ paˍ oˇ hk'e le awˬ moˍ cawˬ leh laˬ laˇ k'o chi maˇ keu la, oˇ maˇ keu la k'o g'a keu ve chehˇ maˇ daꞈ, kanˉ te maˇ daꞈ le. Zuhꞈ maˆ maˆ ve hk'e le, teˇ haˉ hk'aw chehˇ leh, awˬ tawˆ hkuꞈ laˬ ve ceˇ k'oˆ ve le, maˇ mvuhˇ miˬ maˇ shiˍ leh tawˆ hkuꞈ k'oˆ ve, tawˆ hkuꞈ laˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ ve pa taw, g'awˬ gaˆ hpaw g'awˬ chiˇ hpaw leh oˇ hk'e heh puiˉ hk'aw, peuˬ taˆ hk'aw yehˬ ehˉ te ve oˇ hk'e le ve ca gaˇ zuhꞈ aˉ jawˬ k'o zuhꞈ maˆ maˆ ve le, zuhꞈ maˆ maˆ ve hk'e le le maˇ mvuhˇ miˬ awˬ tehˬ tehˬ ve mehˍ le. Teˇ haˉ oˇ hk'e ca te hpaw zuhꞈ e jawˬ haˉ hk'aw zuhꞈ a hpehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve gaˬ la ve k'oˆ leh le, tawˆ hkuꞈ gaˬ la ve ceˇ k'oˆ leh hpaw k'oˆ leh hpaw ve k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ ceˇ yehˬ shaw a ve le. Oˇ hk'e le ve, maˇ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ hpaw la maˇ mvuhˇ miˬ loꞈ la, maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ pehˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ sha ve pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ gaˆ hpaw la leh, htaiˇ mvuhˇ miˬ loꞈ la ve. Chi awˬ hk'e leh mvuhˇ miˬ chehˇ sha ve mvuhˇ miˬ g'aꞈ ca laˬ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve chaw, hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ ca ca e tuˬ le hko, kaˇ hk'aˬ ve teˇ hkeh k'ai tuˬ le, caꞈ poˍ hk'aˬ ve teˇ hkeh k'ai tuˬ le hko, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ ca yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca ca e tuˬ le, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'o leh chehˇ sha jaˇ vaˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ k'oˆ ve chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, ti mi hk'aw faˉ ve mawˇ jeˬ a shuˍ ve k'o, caˇ leh awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw yaꞈ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve piˉ kuiˬ shehˉ hk'e gaˬ ve k'o, cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hawˉ baˬ leh, piˉ kuiˬ shehˉ ve vuiˬ yuˬ ve k'o, cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hawˉ baˬ leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ oˇ ve htaꞈ veh yuˬ ve, vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ chi taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve a, hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le hko, shiˍ k'ai le, ca ca hko, hpehꞈ sha jaˇ-oˬ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyiˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ-oˬ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shuˍ shaꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ-oˬ kaꞈ k'o lehˬ, hko, hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca ca tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ htaꞈ ca ca k'oˆ ve chi, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ leh maˇ mvuhˇ miˬ hpaw loꞈ la, maˇ mvuhˇ miˬ chehˇ htaiˇ mvuhˇ miˬ hpaw loꞈ la, htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ leh Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hpaw k'ai hk'e maˇ heˆ. Hk'e te k'ai maˇ g'a le. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'aꞈ ca k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'oˆ ve, hpu shi mawˇ jeˬ taˇ ca maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Mawˇ taˇ hawˇ caˇ maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ taˇ te maˇ k'oˆ, g'aˇ taˇ ga caˇ maˇ k'oˆ, ga caˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˉ hawꞈ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hawꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o mvuhˇ miˬ k'oˆ laˇ k'o uˉ peunˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le. Ngaˬ hui ma htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ laˇ k'o htaiˇ mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ hawˇ chehˇ ve, nawˬ mawˬ htawꞈ g'aꞈ htaˇ mawˬ ka nawˉ hk'awˆ mehˍ k'oˆ laˇ k'o mawˬ ka nawˉ g'a hk'awˆ ve le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ liˇ cawˬ ve, nawˬ kaˇ chi k'awꞈ hk'e leh haꞈ piˇ g'awˬ tsuhꞈ mehˍ k'oˆ laˇ k'o haꞈ piˇ g'awˬ tsuhꞈ ve, g'a g'awˬ tsuhꞈ ve maˇ g'awˬ tsuhꞈ a hpehꞈ awˬ lawn k'o htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ liˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'aꞈ ca k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui gaˬ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ-oˬ ve k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ-oˬ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ liˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ loˍ ve. Hk'e law k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca, hpu shi mawˇ jeˬ awˉ lawˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tcuh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw kanˇ paˆ cawˬ tcuh ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ mehˍ le. Chi G'uiˬsha ve awˬ lawn kaꞈ teh taꞈ chi ve hk'e G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ daꞈ mehˍ mehˍ. Chi ve hk'e leh ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw chi ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ lawn mehˍ. Chi hk'e laˬ ve le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ tcuh ve k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ law k'o G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tcuh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca caˉ daꞈ la, maˇ ca awˬ yanˇ maˇ piˇ naˉ, awˬ hkawnˍ maˇ piˇ, oˇ hk'e le ca hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ na ve maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˉ lawˉ ca ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ la tuˬ, teˇ cehˬ k'awehꞈ le le, teˇ ti le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aw kanˇ paˆ cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve k'o k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Ngaˬ kanˉ ca te tuˬ ve g'a daꞈ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e ve kanˉ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ ca te yoˬ. Chi hk'e laˬ ve le. Yaꞈ nyi hpu loˍ ve pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, 16 nyi gaˬ la yoˬ ve pa taw, maˇ heˆ kaꞈ teˇ nyi gaˬ la yoˬ ve pa taw, htiꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Htiꞈ ca vuiˬ shaˍ k'o, hoꞈ iˉ ca vuiˬ shaˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ naˉ hoꞈ iˉ ca vuiˬ shaˍ. Oˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ hoꞈ iˉ vuiˬ maˇ hpehꞈ, kaꞈ ma Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ ca vuiˬ shaˍ, ngaˬ hpu loˍ ve k'oˆ ve le. Chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh hoꞈ iˉ vuiˬ cawˇ laˇ maˇ vuiˬ cawˇ laˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ aꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve chaw, tehꞈ a taˍ shaˍ G'uiˬsha chi ve nawˬ taˇ shuˍ shaꞈ. Chi ve nawˬ taˇ shuˍ shaꞈ. Ngaˬ dawˇ a ve hk'e le te a shaˍ k'oˆ ve chi hk'e le ve a k'o, chi ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ca ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui maˇ ca te ve kanˉ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ ca te sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw kaꞈ lo laˬ ve le. Hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw k'a hk'aw hpehꞈ cawˇ ve hpehꞈ chehˇ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chi hk'e te te ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve leh, awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ yanˇ yehˇ ve chi ve yehˇ tuˬ chi ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le. Leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh laˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ haiˉ laˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ te chehˇ ve yaꞈ nyi le, ngaˬ hui yehˇ te ve, ngaˬ hui te te chehˇ ve chi kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh laˇ maˇ suh laˇ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e le ve k'o, chi ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ tcuh ve k'oˆ ve chi, teˇ ceuˬ le le chi hk'e te leh G'uiˬsha uˉ peunˍ a laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ nyi a laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ hk'a tawˍ leh oˇ kaˬ lo tawˆ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ nyi. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, bon yehˬ hk'aw, bon yehˬ shinˉ nyi k'o bon ceh ca lawˬ aˉ ve, teˇ pawˆ ceh ca lawˬ aˉ ve, taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e le ceh ca taˉ leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ sheˍ mehˍ laˇ. Leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ sheˍ. A yiˉ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw ceh k'ai leh bon ca lawˬ aˉ ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui hpu taˇ ca keu ve ceh maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ca k'oˆ puiˉ a k'oˆ ma, hk'e hteꞈ leh maˇ vuiˬ ve lehˬ maˇ hpiˆ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o chi hk'e k'oˆ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ vuiˬ chehˇ ve pa taw leh le, ca k'oˆ laˇ k'o hk'e leh chi hk'e oˇ hk'e ca dawˇ la teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ ceh a shaˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ haꞈ ve chaw venˇbaˆ ve hk'a peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ haꞈ ve chaw venˇbaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hteꞈ leh maˇ vuiˬ ve k'oˆ ve maˇ yaꞈ. Awˬ lawn k'o hk'e shu haꞈ ve kanˉ maˇ cawˬ leh, shu hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ leh hteꞈ leh maˇ hawˇ laˇ ve nawˬ vuiˬ piˇ k'o yawˇ hpu g'a ve yawˇ hpu yehˇ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ a ve k'o, ga piˇ law k'o nawˬ hteꞈ leh maˇ taˇ yuˬ ehˍ. Hpu ceh piˇ a hehꞈ, hteꞈ leh maˇ hpu 80 baꞈ hehꞈ 100 baꞈ, hteꞈ leh maˇ taˇ yuˬ laˇ ehˍ nawˬ. A ma te hteꞈ leh maˇ oˇ ve yuˬ laˇ le. Hteꞈ leh maˇ oˇ ve yuˬ laˇ ve chi nawˬ 80 baꞈ 100 baꞈ piˇ leh nawˬ 10 20 laˬ g'a gaˇ ve vaˬ oˇ ve. Hk'e k'o hk'e nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lawˉ hpaˆ vaˬ oˇ ve. Hk'e k'o lawˉ hpaˆ k'o maꞈ tehˬ vaˬ oˇ ve. Le nawˬ 80 baꞈ keu leh awˬ laˬ g'a tuˬ ve nawˬ cawˇ caˇ leh te maꞈ tehˬ oˇ ve chi hk'e pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Hkriꞈ yaˇ hteꞈ leh maˇ vuiˬ ve awˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi chaw laˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ hteꞈ leh maˇ vuiˬ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw laˬ ve chi pa taw chi ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, maˇ kehˬ maˇ cawˇ k'o hk'e te peu-eˬ ve k'o yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw ca juˆ ca te ca hk'aw aˉ htawˇ ca shawˆ leh suhˍ tawˆ la ve aꞈ, nawˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ shehˆ leh hk'e te hpehˇ baˬ leh, suhˍ oˇ ve aꞈ puiˉ ca shaw leh la puiˉ ca naˇ la leh, puiˉ awˬ g'uˇ k'awꞈ g'uˇ keu a laˇ leh awˬ hk'e leh, hawehˆ hpehꞈ a laˇ law k'o nawˬ ve hk'aw a ve oˇ ve behˬ a laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Chehˇ sha k'oˆ le chi hk'e te a laˇ k'o hk'e leh, laꞈ g'awˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa gaˇ ve, hkui g'awˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa gaˇ ve, awˬ to awˬ hk'aw awˬ hkui awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa gaˇ ve chi hk'e te a laˇ. Maˇ hpehꞈ vaˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, a shaꞈ awˬ to awˬ hk'aw ca hk'aw ca naˍ laˇ k'o chi kaꞈ nawˬ g'a haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ k'o jaˇ laˇ ve nawˬ hkiˇ ve le iˉ chu ceh chi iˉ ceh htaꞈ ve neˇ a, mehˆ maˇ mawˬ mawˬ kehˬ mehˆ kehˬ tcuhˉ a leh mehˆ kehˬ maˇ tcuhˉ a k'o mehˆ mawˬ pa cuˇ a leh g'oꞈ yuˬ leh g'a piˇ baˬ tcuh ve k'o awˬ to a le. Nawˬ huiˉ ma ve awˬ to a naˉ. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ chi hiˉ dawˇ leh hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ, chi hiˉ ve oˇ ve chi awˬ te te k'o chu hpehꞈ laˇ k'o haꞈ shaˉ maˇ g'a te maˇ g'a. Hk'e k'o yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha meh ngaˬ hui awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha meh ngaˬ hui maˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui meh chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ ve le k'oˆ ve chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ k'oˆ ve, a hkaw aˬ piˇ a ve, teˇ cehˬ k'awehꞈ G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ tcuh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to uˉ peunˍ a ve k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o ngaˬ hui venˇbaˆ te a ve oˇ ve, venˇbaˆ oˇ ve, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ hk'e le, lawˇ hpaˆ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, hpui maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ca k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'o, awˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo e keunˍ ve, venˇbaˆ kaꞈ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ le. Hk'e k'o chi hk'e ceh ceh hehˇ ve, oˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve k'o, hk'e law k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ, yaꞈ piˇ hteꞈ leh maˇ ceh veuꞈ maˇ cawˬ k'o peuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'o, oˇ ve venˇbaˆ k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ nawˬ lawˇ hpaˇ uiˍ ve maꞈ tehꞈ te ve awˬ hk'e nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw nawˬ te ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ te piˇ, nawˬ te piˇ awˬ lawn k'o, nawˬ chi awˬ hk'e leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw te luˬ te sheˆ tuˬ ve nawˬ conˬ tcuhˉ piˇ ve hk'e le, nawˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve hk'e le k'o, nawˬ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ te ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, neˇ chi awˬ nawˬ geh laˬ gaˬ ve, neˇ chi awˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo la g'a ve, neˇ chi awˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaˇ shoˍ shaꞈ la g'a ve, neˇ chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ geh gaˬ la tuˬ ve chi htaꞈ htaꞈ baˬ tawˍ baˬ g'a ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ a ciˉ ceh dawˇ ve oˇ ve htaꞈ a yeˇ maˇ te leh hpehˇ a teh a ve htaꞈ pa taw leh, chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ ca k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ ca ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ ha lehˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ te a k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh laˇ k'oˆ ve g'a nyi ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca ve chaw hpehꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a nyi ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a nyi ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te a k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la. Chi hk'e le ve htaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve, awˬ bon kaꞈ chaw ehˉ loˍ a meh le, awˬ hpu taˇ kaꞈ chaw ehˉ keu a meh, G'uiˬsha chi ma te ngaˬ kaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve le. Bon yaˇ kaꞈ maˇ ca te gaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ ca te gaˇ-oˬ, awˬ meh kaꞈ yuˬ tawˆ a yoˬ, bon yehˬ kaꞈ maˇ ca k'ai, hk'aˬ hk'e k'ai g'a k'ai piˇ hk'e awˬ laˬ ve le. Awˬ tehˬ k'o hk'e leh G'uiˬsha maˇ cha ngaˬ hui htaꞈ cha ve le. Awˬ tehˬ k'o G'uiˬsha maˇ cha ngaˬ hui htaꞈ cha ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha taˇ te, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e k'awꞈ g'a laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ beuꞈ ve le. G'uiˬsha chi maˇ ga laˇ ve maˇ te laˇ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ga laˇ g'a nawˬ G'uiˬsha dawˇ ve nawˬ maˇ te ve awˬ. G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ maˇ ca ve awˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˬ maˇ ca ve awˬ. Nawˬ ve a loˍ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ nawˬ ca ve awˬ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ g'a, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ ca k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ ceuˬ, chi ve teˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui taˇ meuˍ caˇ taˇ vaˇ taˇ ve taˇ ca caˇ taˇ hpu sha taˇ g'aꞈ ca maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui dawˇ leh te a te chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ chi meh G'uiˬsha ve a loˍ yonˍ laˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ ve. G'uiˬsha ve a loˍ yonˍ laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ha lehˬ leh te gaˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ca le nyi k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ leh te gaˇ ve k'oˆ ve chi tehꞈ taˇ te. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ mawˬ maˇ le. Ngaˬ mawˬ maˇ, maˇ mawˇ k'oˆ kaꞈ hkawꞈ chi paˇ paˇ ca chehˇ la-oˬ ve pa taw leh ngaˬ mawˬ maˇ k'oˆ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a bon hk'ai lawˬ leh a lo chi lehˬ G'uiˬsha lo cawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ yoˬ k'oˆ mehˍ le maˇ heˆ awˬ tehˬ tehˬ k'o. Yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw cawˬ leh, nyi hk'aˇ suh leh te gaˇ ve le. Yaꞈ nyi co-e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ. Ngaˬ mawˬ jaw ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, bon yehˬ k'aꞈ mawˇ hk'e k'awꞈ huˉ a leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hteꞈ lehˬ maˇ naˍ baꞈ teˇ cawˇ laˇ k'o bon yehˬ chi hk'a peuˬ hpaˆ baˬ leh ngaˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te taˇ piˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ baꞈ kaꞈ hkui tuˬ maˇ loˍ hk'a peuˬ ngaˬ taˇ k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o bon yehˬ te gaˇ ve mehˆ leh yawˇ hteꞈ lehˬ maˇ cawˇ gaˇ ve G'uiˬsha bon naꞈ laˇ piˇ te ve. Oˇ hk'e le ve le. Nyi a nyi k'o hk'e leh daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ leh chi hk'e k'ai chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ, a lo G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ bon yehˬ te piˇ ve awˬ cawˇ jaˇ ve leh daꞈ jaˇ ve leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ la ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ aˉ po k'o a nyi htaˇ nyi hk'aˇ maˇ suh mehˍ. G'uiˬsha ve bon yehˬ aˉ po k'o ve a bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ te piˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a k'oˆ ve nawˬ taˇ te k'oˆ ve Daˍviˆ. Bon yehˬ te ve G'uiˬsha a loˍ yoˬ leh G'uiˬsha a loˍ yoˬ. Chi beuꞈ Kaoˍliˇ kaꞈ te jaˇ le. G'uiˬsha a loˍ te jaˇ mehˍ Kaoˍliˇ chi kaꞈ le. Shu bon yehˬ cawˬ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ te keu leh peuˬ G'uiˬsha ve a loˍ oˇ ve cawˬ leh meuˇ k'o bon yehˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ te awˬ shiˍ awˬ nu maˇ la jaˇ ve te maˇ cawˇ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te keu cawˬ maˇ jaˇ k'o maˇ dawˇ nyi le. Ga ve awˬ daꞈ yaꞈ hk'aˇ ga hk'aˇ maˇ hk'e kuiˬ maˇ nyi ve pa taw leh hpiˇ feh paˉ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve ceuˬ chi bon yehˬ hpuiˇ te te la leh meuˇ k'o bon lawˬ paˍ maˇ cawˬ cawˬ te chehˇ ve chi chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ jaˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ bon yehˬ te ve daꞈ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tcuh laˇ laˇ k'oˆ teˇ maˬ g'a nyi sheˍ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ laˇ k'oˆ teˇ maˬ g'a nyi sheˍ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ ca ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve ngaˬ hui te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ a ve laˇ, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve yoˬ laˇ, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law k'o taˇ te. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law k'o taˇ te. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui g'a ve a lo, hteꞈ lehˬ maˇ vuiˬ k'o hpu chi maˇ g'a k'o G'uiˬsha ve kanˉ te hpehꞈ jaˇ ve leh ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˍ laꞈ lehˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hu hpehꞈ ve, ngaˬ hteꞈ lehˬ maˇ cawˇ laˇ k'o chi hk'e laˬ ve le. Daꞈ jaˇ ve kanˉ yoˬ k'o yaꞈ hk'aˇ k'oˆ hk'e le ve G'uiˬsha G'uiˬsha kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh nawˬ hteꞈ leh maꞈ cawˇ ve a yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh hu tcuh tuˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ te ve hk'e le le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve, chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ ca ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve le. Ngaˬ hui te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ G'uiˬsha ve a loˍ nyi nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca tuˬ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e leh nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma le. G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ maˇ taˍ htaꞈ le. G'uiˬsha ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ k'oˆ ve chaw mvuhˇ a mehˍ. Pehˆ liꞈ ve pehˆ pehˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Chaꞈ chi k'uˉ tsuhꞈ te leh zuhꞈ kuiˬ ca taˆ zuhꞈ e leh hpehꞈ awˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Kaˇ laˇ tuˬ awˬ hkuiˉ nuˆ hk'aˬ hk'e te tcuhˉ tuˬ a hkuiˉ nuˆ hoˆ lonˉ maˇ k'ehˆ k'ehˆ zuhꞈ kuiˬ ca taˆ zuhꞈ e hpehꞈ ve law le. Nyi ma Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e maˇ ca hpehꞈ mehˍ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'a ma paˍ iˉ kaˆ maˇ heˆ ceh k'o kaꞈ peu yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ hk'e ca te puiˉ law k'o yehˬ shehˍ ma deˇ ve le. Na maˇ peuˬ peuˬ k'ai zuhꞈ maˇ mehˍ mehˍ k'ai, zuhꞈ meuˇ k'a kaꞈ yehˬ shehˍ ma deˇ ve zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw kaꞈ miˇ miˇ miꞈ miꞈ caˉ hkeh ba hpehꞈ ngawˬ ngawˬ k'ai ve le. Te ve Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e ca te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ chi hk'e ca te hpehꞈ law. G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ca te ve chi hk'e leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te k'oˆ ve chi te maˇ g'a. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ awˬ k'o, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ G'uiˬsha ve taˇ heꞈ le. G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ มาตรฐานของพระเจ้า G'uiˬsha ve มาตรฐาน awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ oˇ ve ngaˬ hui nyi k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw chehˇ G'uiˬsha ve มาตรฐาน awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ chi hk'aˬ hk'e le, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a toˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ leh awˬ moˍ maˇ hawˍ law k'o yaꞈ piˇ oˇ ve tehꞈ leh chi awˬ moˍ hawˍ ve te shaꞈ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve มาตรฐาน chi hteˇ ve laˬ ve le. Chi pa taw leh hteˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aꞈ ca ceh mehˆ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui g'a te tuˬ maˇ loˍ. Te maˇ hpehꞈ, te maˇ cawˇ. Miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve, tzuhˬ dawˬ kaꞈ maˇ hpiˆ le, fiˍ dawˬ kaꞈ maˇ hpiˆ, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˇ teˇ geh chehˇ kaꞈ maˇ yaꞈ. Chi beuꞈ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ a shu lehˬ chi hk'e g'a te tiˉ tiˉ chi hk'e te peuˬ ve deˇ deˇ lawˬ ca k'oˆ chi hk'e ca k'oˆ chehˇ ve lehˬ maˇ ca cawˇ. Chi beuꞈ k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˇ paˍ kaꞈ hawˉ hk'aˇ paˍ maˇ heˆ, yaˇ miˇ ma kaꞈ yaˇ miˇ ma maˇ heˆ kaꞈ hpehꞈ ve chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ ve pa taw taˇ ca k'oˆ chi hk'e ve k'oˆ ve chi hk'e le ve le. Miˬguiˬ hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi chi hk'e le k'ai chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e le ve maˇ g'a te k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e le ve g'a tawˍ daꞈ ve le. G'a peu daꞈ piˇ ve k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi miˬguiˬ hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ te chehˇ ve a hk'aˇ suh g'aꞈ cuˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, suh a ve ngaˇ chi iˉ kaˆ hk'aˇ suh lonˉ chi veuˬ ve ce. Suh a ve Hkriꞈ yaˇ chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh k'ai ve k'o, miˬguiˬ shu hk'aˬ hk'e te k'o yawˇ kaꞈ oˇ hk'e g'aꞈ yuˬ k'ai g'aꞈ te k'ai ve. Teꞈ a ve ngaˇ chi awˬ hk'e leh iˉ kaˆ htaꞈ tawˍ daꞈ leh taˆ e ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw le, iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ leh iˉ kaˆ yaꞈ la ve hk'aˇ suh taˆ e ve teꞈ chehˇ ve oˇ ve chi maˇ lonˉ chi ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai chehˇ ve, oˇ shu kaꞈ chi hk'e te ve mehˍ chi beuꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e le, bon kanˉ shiˉ kanˉ bon liˇ shiˉ le k'oˆ kaꞈ ka mui hk'e le k'ai ve mehˍ le, ka mui te ve hk'e le k'ai ve mehˍ, mehˆ ca mehˆ shawˍ a cawˇ maˇ cawˇ hk'aˬ hk'e chi hk'e maˇ ca oˇ hk'e k'ai ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e g'a te ve chi hk'e maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'ai law k'o miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ oˇ ve lehˬ suh a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ oˇ ve lehˬ suh a ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi hk'e k'ai kaꞈ ngaˬ hui ve bon liˇ shiˉ hk'aˇ chi hk'e yoˬ laˇ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e yoˬ laˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hteˇ ve cawˇ ve chi hk'e yoˬ laˇ k'oˆ leh nyi tuˬ loˍ ve k'o, oˇ hk'e teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca, miˬguiˬ ve awˬ liˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw shu mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve, nawˬ te ngaˬ te a ve chi hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh te tcuh laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ka tiꞈ te, ka tiꞈ yeˬ shaˍ suhˉ le. Nawˬ te chehˇ ve chi shu maˇ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ, ngaˬ hk'e naˉ naˉ hkui te kaꞈ shu maˇ nyi mawˬ laˇ. Caˇ laˇ e maˇ chi hk'e ce ce gaˇ kaꞈ maˇ nyi mawˬ, chaw teˇ pawˆ k'ai maˇ ca gaˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha haꞈ leh te ve mehˆ nawˬ shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve g'aꞈ ca ve. Chi hk'e maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve k'oˆ ve chi hk'e leh, shu mawˬ maˇ mawˬ, chiˇ mvuh maˇ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ, maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ te chehˇ ve tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ chi hk'e g'a te dawˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a g'aꞈ te ve, lehˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a haꞈ ve, lehˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a haꞈ ve, g'a haꞈ daꞈ ve, g'a ga daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw nyi ma taˍ ve, laˇ awˬ hkawˇ k'o le, hteˇ hkawˇ k'o วางใจ na, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ nyi ma taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ g'aˇ va ve k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ nyi ma taˍ ve k'o chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ k'oˆ hk'e teˇ hkui nawˬ hui chi hk'aw lo hpoˇ mui ve teˇ g'aˇ le le chaw, nawˬ hui yonˍ g'a ve chaw nawˬ hui mui a ve mui hk'awˇ chi yeˬ ve tehꞈ nawˬ hui yonˍ g'a ve pa taw leh, Awˬ to hk'a peu-eˬ, naˍ naˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi mui hkawˇ taˍ leh, mui gaˇ ve hk'e le te mui leh nawˬ nyi ma hk'a sha sha te mui a ve k'o, awˬ lawn k'o, nawˬ mui a ve mui hkawˇ chi maˇ paˆ e tehꞈ nawˬ yonˍ ve a pa taw leh, maˇ ca dawˇ haˍ-oˬ. Paˆ e la piˇ htawˇ chi paˍ e la piˇ htawˇ chi naˇ naˇ k'ai k'oˆ le, oˇ hk'e le ve chi mui hkawˇ chi oˇ hk'e le ve k'o, chi chaw mui maˇ g'a mehˍ le. Nyi a nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e mehˆ nawˬ nawˬ naˇ naˇ k'ai ve hkiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ k'ai ve leh, maˇ paˆ e taˍ tehꞈ ve k'o, nawˬ hteˇ zuhꞈ te mui baˬ g'a ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve kaꞈ chi hk'e le yoˬ k'o, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ awˬ lawn ve yoˬ. G'uiˬsha meh ngaˬ te laˇ tehꞈ tehꞈ leh k'o, G'uiˬsha meh ngaˬ meh ga laˇ tuˬ tehꞈ tehꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha meh chi hk'e k'oˆ ve meh awˬ tehˬ awˬ na yuˬ laˇ ma. Chi ve chi awˬ hk'e leh yonˍ maˇ g'a ve k'o, chi ve chi awˬ hk'e leh nyi ma taˍ maˇ g'a ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma taˍ maˇ g'a ve chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ hk'e k'oˆ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve le. Taˇ ca dawˇ nyi k'oˆ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve pa taw, yonˍ g'a ve k'oˆ ve chaw, aˉ htiꞈ aˉ htaw k'awꞈ peꞈ tawˍ teh laˇ ve k'awꞈ peꞈ hk'oˆ teh laˇ leh juˇ keu tuˬ te laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ k'oˆ a laˇ law k'o hk'e G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve a yonˍ a ve. Oˇ hk'e le ve k'o chi le suh kaꞈ yaꞈ piˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ puiˉ nyi ma taˍ g'a ve. Oˇ hk'e le ve k'o chi ve hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ g'aꞈ ca hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca peuˬ a law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ le. G'uiˬsha chaw yawˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ hk'e le yawˇ te laˇ g'a ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ la tuˬ g'aꞈ hkiˉ ve chi hk'a peu-eˬ chi hpehˇ tehꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ caꞈ. Oˇ hk'e te law k'o ngaˬ hui chi ve te peuˬ law k'o awˬ leuˉ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve chi hk'e G'uiˬsha htehꞈ laˇ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e te ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ ca law k'o awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi nawˬ ka naˉ 25 maˬ yaꞈ la k'o le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a beuꞈ g'a deh tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ sha tuˬ ve g'aꞈ ca ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ ve le, hkiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e le ve dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˉ lawˉ ca leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve ca laˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui g'a va laˇ awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ deh tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a chehˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha yawˇ te ve k'o, nawˬ te tuˬ maˇ loˍ G'uiˬsha te laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha leh chi hk'e k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ law k'o, ngaˬ hui nyi ma chi chi hk'e g'a te taˍ g'a ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui te maˇ g'a ve G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve hk'e le k'o, yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'e te yonˍ g'a law k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te teꞈ cawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ma taˇ luˬ taˇ dawˇ haˍ taˇ kawˆ taˇ hkiˉ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ leh te cawˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'aꞈ ca tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ cehˬ k'awꞈ le le uˉ peunˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve. Peuˬ aˉ k'o G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, G'uiˬsha daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ la hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ g'a leh, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ, G'uiˬsha yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh awˬ bon naꞈ laˇ ga laˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon laˬ. Awˬ bon jaˇ Paˇ G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ti awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui pawˆ loꞈ e g'a ca te puiˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te yaꞈ k'oˆ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ k'ai yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui a ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nawˬ mvuhˇmiˬ g'aꞈ ca puiˉ tuˬ, nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ g'a leh g'aˇ va g'a ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ tanˇ chehˇ loˍ chehˇ ve, nawˬ ve kanˉ htaꞈ cawˇ caˇ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te luˬ te sheˆ ve awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh te g'a taˍ ve te chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ leh nawˬ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ g'a leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ shehˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aw yuˬ baˬ yaˇ baˬ gu na-e laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve awˬ g'euˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh sheh yuˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˬ ve awˬ bon g'a ve hk'e nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ hk'e G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. G'a kaˇ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 377 htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi hk'e htaꞈ taˍ leh co co taiˍ taiˍ gaˬ la tuˬ awˬ pon ponˬ naꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.